Shalom, mejuah-juah. Seh kita ku Pekan Kebaktin Keluarga GBKP berngi si penemken. Turang ras senina, kata penaruh si seh man banta bas berngi si sendah. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Malem ateta, erkiteken Dibata tetap ngarak-ngarak perdalanen geluhta, rikut ras kerina isi jabunta. Seh maka kita kerina lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Icukupi Dibata keperlun geluhta suari ras berngi. Tek kita maka Dibata tetap pekena-kena geluhta, lanai aru ateta nandangi geluhta si pepagi. I bas berngi si peenemken Pekan Kebaktin Keluarganta, si jadi temanta e me jabu si erbudaya. Arah tema enda, kita ibabai gelah isi jabunta nggeluh jadi jabu si erkiniteken man Tuhan, ndalanken budaya kegeluhen si dame ras sangkep geluhta. Janah i bas tiap kerjanta, sigejapken Dibata erdahin ngkuhi kerjanta e. Alu bage, teridah i bas kita ndalanken erbage-bage kegiaten budayanta. Kita naksiken nilai-nilai kekristenanta, janah gelar Tuhan Jesus pe terpuji. Mari gunai bengket kita kebaktinta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ipuji kami Kam segedang kegeluhen kami sada wari enda. Sebab tek kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami, Tuhan jadi sukut, Tuhan jadi pelindung man kami kerina. Ijagaindu kami bas kesehaten, berekenndu kami rejeki si enggo isikapkenndu man kami. Terlebih pe, Bapa si ni Surga, berngi enda merincuh kami ndengkehken katandu bas kebaktin pekan keluarga kami. Reh Kam ku tengah-tengah kami kerina anak-anakndu. Segelah banci kebaktin pekan keluarga berngi si peenemken enda gia ilakuken kami secara virtual, tetap datken kami sada kemalemen ate erkiteken katandu mpelimbarui kegeluhen kami. Bene kami kebaktin enda, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Senina ras turang, mari sipuji Tuhan. Rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 205, siendeken kari ayat 1 seh 2. Gelah min o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Nusurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina bana. Alu kehamaten bungkuhlah man bana, kula tendi pe kerina. Aloken katana ras pasu-pasuna, usekenna banta. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si seh man banta berngi sendah ibuat i bas Galatia 1 ayat 14. Nina Tuhan, "Asangken kerina teman-temanku kalak Jahudi sebekbek ras aku, lebihen aku i bas ndalanken agama Jahudi. Tutusen ateku nandangi adat istiadat si isuratken nininta, asangken ia kerina." Puji Tuhan, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 240, siendeken kari ayat 4 saja. Bengket kita ku orat jabu si erbudaya enda silakoken secara responsoria. Malem kal ateta perban Tuhanta Jesus makeken budaya manusia jadi inganna ncidahken kuasa ras keleng atena man banta. Bujur Tuhan, mergakenndu budaya kami jadi inganndu ncidahken kuasa ras keleng atendu si mbelin man kami. Jesus ngajari kita gelah i bas kita ndalanken erbage-bage dampar budayanta, teridah min tetap nilai-nilai kinitekenta man Tuhan Jesus. Bujur, o Tuhan Dibata kami, tuhu kal sura-surandu e, sabap arah teridah kiniteken kami man bandu, tupung kami ngelakoken kegiaten budaya kami. Reh teremna me kalak muji Kam i bas kegeluhenna. O Tuhan, ajarindu kal kami ras isi jabu kami, gelah kami nggeluh bagi si ngena atendu i bas ndalanken adat istiadat kami. Terpujilah Kam, o Tuhan Yesus. Amin. Erpalasken kata enda, mari tole sipuji Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, siendeken ayat 1 ras peduaken. Puji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la cerus ras percuba. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, dat pentua ras kesenangen pe. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, dat pentua ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laklutta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, dat pentua ras kesenangen pe. Sangap Kam kalak si nalem bandu e, dat pentua ras kesenangen pe. Senina ras turang, ngoge Kata Dibata bas berngi si sendah ibuat i bas Kejadian 29, si benaken kari ayat 6 seh ku 30. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena ibuat i bas Kejadian 29 ayat 6 seh 30, kuogeken man banta kerina. "Me sehat-sehat nge ia?" nina nungkun. "Sehat," nina kalak enda njabapsa. Ah kap anakna Rahel reh ku jenda nggera asuh-asuhen bapana. Nina Jakup, "Adi lenga bo ben, janah lenga bo pekarangken kai maka ia ibere minemndu lebe asuh-asuhenndu? Kenca bage igera ka mulihken ku mbal-mbal?" Nina kalak enda njabapsa, "La banci bage adi lenga pulung kerina asuh-asuhen e i jenda. Kenca e kari maka banci igulingken batu e, jenari asuh-asuhen e enggo banci ibere minem kami." Sanga ngerana denga Jakup ras permakan e, seh Rahel i je ras asuh-asuhen bapana. Kenca iidah Jakup si Rahel ras biri-biri mamana Laban, lawes Jakup ku sumur e, igulingkenna batu ibere minemna biri-biri ndai. Kenca bage, iemana Rahel janah tangis perbahan riahna ukurna. Iturikenna man Rahel, "Aku kap anak Ribka, turang bapandu." E maka kiam Rahel ngatakenca man bapana. Kenca ibegi Laban kerna beberena Jakup, kiam ia njumpaisa. Idakepna, iemaina, jenari ibabana ku rumah. Ituriken Jakup kerina kai si enggo jadi. Kenca si e nina Laban, "Payo, kam tuhu-tuhu nge sada dareh ras aku." Tading me Jakup i je sada bulan dekahna. Nina Laban man Jakup, "Situhuna la patut kam erdahin nampati aku adi la kam ndat kai pe. Aminna gia kam keluargangku, E maka, asa kai kin kuban gajindu? Lit dua kalak anak Laban, diberu sintua Lea gelarna, singuda Rahel. Mata Lea tuhu mejile, tapi potongen badan Rahel seh kal tuhu jilena. Jakup ngena ate Rahel, e maka nina man mamana, "Nggit aku 7 tahun erdahin ras kam, gelah iberendu aku erjabu ras anakndu singuda Rahel." Nina Laban jabapsa, "Ulin kuakap merekenca man bandu asangken man ise pe, e maka jenda me kita ras." E maka erdahin me Jakup 7 tahun dekahna lako ndatken Rahel. Tapi bagi piga-piga wari ngenca akapna si 7 tahun e, perbahan ngenana atena ngenehen Rahel. Kenca seh paksana nina Jakup man mamana Laban, "Enggo seh 7 tahun, erjabu me kami ras anakndu." Erkiteken si e ikataken Laban me kerina si man katanken ku kerja ernuhu bayu anakna. Tapi i bas berngi e labo Rahel si ibereken Laban man Jakup, tapi Lea. E maka ras ia medem bagi arusna kalak erjabu. Ibereken Laban budakna si diberu e me Silpa jadi budak Lea. Pepagina maka enggo ieteh Jakup maka Lea nge kepeken si empoina e. E maka idahina Laban nina, "Uga perbahanenndu e bangku? Aku erdahin gelah Rahel bangku, engkai maka itipundu aku?" Nina Laban jabapsa, "Rikutken adat si i jenda, la banci anak singuda leben erjabu asangken kakana." Timai seminggu nari dekahna, seh enggo dung adat kerja enda. Kenca bage banci kubereken man bandu Rahel, adi nggit kam erdahin 7 tahun nari ras aku. Jakup setuju, janah kenca enggo lepas kerja ernuhu bayu e, iberekenna ka anakna Rahel man Jakup jadi ndeharana. Ibereken Laban budakna si diberu Bilha jadi budak Rahel anakna. Jakup ersada kula ras Rahel bagi arusna kalak erjabu, janah ngenan atena man Rahel asangken Lea. 7 tahun nari ka ia erdahin ras Laban. Terjeng jenda pengogenta bas berngi sendah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Salom, mejuah-juah man banta kerina, anggota rubur GBKP Serci, Serang Cilegon. Malem ateta, meriah ukurta berngi enda, bengket ka kita ku bas Pekan Kebaktian Keluarga berngi si penemken. I bas enda mejuah-juah ning kami, amin i ja pe kita. La kita pulung i bas arah ingan, tapi tek kita. Kuasa Tuhan Yesus tetap erkuasa i bas kita, mimpin kita, seh maka malem ateta nggeluh i bas kita tetap erkiniteken man Tuhan Yesus. Guna menaken Kata Dibata si seh man banta, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto man Tuhan. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Kam Bapa kami si dem kuasa, Kam Bapa kami si dem keleng ate dingen dem perkuah ate. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas pemereNdu man kami, seh maka malem kata kami nggeluh, seh paksa enda lit kami bas mejuah-juah. Tangkas teridah, Tuhan, keleng ateNdu e simpar kal ialoken kami, seh maka banci kami bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si penemken enda. Erkuasa Kam, Tuhan, Tuhan pimpin kami, amin la pe banci kami pulung i bas arah ingan, Tuhan, tapi tek kami, kuasaNdu tetap erkuasa i bas kami. KuasaNdu tetap mimpin kami, seh maka banci kami reh ras pulung i bas paksa enda, amin i jabu kami sekalak nari pe kami. Tapi tek kami kuasa Tuhan Yesus tetap nemani kami. Ate kami nehken kataNdu, Tuhan. Erkuasa Kam, Tuhan, pimpin kami. Tuhan, demi putus perhatian kami, erkuasa Kesah Si Badia. Gelah tangkas teridah kataNdu erkuasa i bas kami. Ngerana Kam, Tuhan, sabap kami kerina anak-anakNdu, sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Haleluya. Amin. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Man bandu kerina kam anggota perpulungen GBKP Serang Cilegon, mungkin i bas paksa enda pulung kam radu ras keluargandu i bas bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si penemken. Amin bage pe, labo ngkurangi kinitekenta man Tuhan Yesus. Sebab tek kita, Tuhan Yesus e me kap ulu kegeluhen man banta. E maka mari dage sidengkehken Kata Dibata si seh man banta, si ibuat i bas kitab Injil Johanes, Johanes bindu 2, ayatna ayat 1 seh kari ku bas ayat 12. I bas kitab Injil Johanes bindu 2, ayatna ayat 1 seh ayat 12. Bagenda nina Kata Dibata, radu ras kita megikenca. Kerja ernemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja ernemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturkenndu kai si man bangKu, paksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seger." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jarap lau e sitik, jenari baba man sukut si erkerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo sali jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njeruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana, i daerah Galilea. Icarakenna kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage, lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Salom, man bandu kerina kam perpulungen GBKP Runggun Cilegon, Serang Cilegon. Cara biasa isingkat e me kap Runggun GBKP Serci. Salom, man perpulungen jabu-jabu Serang. Salom, nandangi perpulungen Cilegon. Salom, nandangi perpulungen Ciruas. Salom, nandangi perpulungen jabu-jabu Keramat Serdang. Malem ateta i bas berngi enda, banci denga kita radu ras pulung i tengah-tengah jabuta. Lako bengket kita ku bas Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si penemken. Situhuna, enda e me kap sada kebanggaan man banta. Kuga kita tetap setia man Tuhan, kuga kita tetap hadir i bas kegeluhenta enda nandangi Tuhan Yesus. Tanpa kita sadari, man bandu kerina perpulungen, kiniteken e, e me kap sumber kegeluhen man banta. Iman itu adalah dasar kehidupan kepada orang-orang percaya. Tanpa iman, kita tidak akan hidup. Tanpa iman, la lit kegeluhen man banta. E maka situhuna tah kin, kiniteken e, e me dasar kegeluhen man bana, man kalak si tek man Tuhan Yesus. Engkai ka bage? Sebab kalak si tek man Tuhan Yesus ngasup ia ngalaken kuga pe beratna perbeben si reh man bana. Terkhusus kap i bas situasi si genduari si nandangi kita. Melala kalak stres, melala kalak putus asa. Engkai maka bage? Rikutken situasi si terjadi paksa enda, melala dampak si harus sinanami. Tapi erkite-kiteken kinitekenta man Tuhan Yesus, kita ngasup mentasi kerina perbeben bas geluhta. Amin. Bagem kekelengen ni Tuhan Yesus. I bas berngi enda, i bas kita bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si penemken, iangkat sada tema man banta nina, e me kap jabu si berbudaya. Kai kin situhuna budaya i bas kegeluhen manusia? Budaya e me kap sebuah tradisi yang diciptakan oleh nenek-nenek moyang suku bangsa seseorang. Janah i bas erbudaya enda me kita iajak kuga kita nggeluh saling menopang sada ras debanna. E maka kalak si la berbudaya, dia tidak mempunyai kehidupan saling menolong antara satu dengan yang lain. Budaya e me kap ngajarken kita kuga kita ngasup menciptakan suatu kinisadan i bas kegeluhenta enda. Contoh, budaya Karo. Budaya Karo nina lit nina istilah marga si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12. E maka, adi sipepayo uga budaya Karo enda, la lit kalak Karo la sikade-kaden. Kerina sikade-kaden kalak Karo enda. Engkai maka bage? Arah tradisi budaya kalak Karo enda ndai. E me kap merga si lima, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Bagena, saja ngenca kuga kita merefleksikenca antara budaya ras iman Kristen, meng masalah i bas paksa enda. E maka nina sekalak ahli bahwa budaya e telu nina. Si pemena e me kap sistem ntah ide. Budaya itu adalah sebuah sistem ntah pe ide. Kai e? Misalna, lit ideta guna mpersadaken jelma si telu. Irangkum i bas sada budaya. Enda me sada keistimewaan budaya. Budaya e maka suatu sistem, ntah pe suatu ide. E maka si peduaken nina bahwa budaya e maka sistem aktivitas. Bagaimana kita beraktivitas, erdahin kita. Misalna, di dalam segala upacara-upacara di tengah-tengah budaya kita, upacara nderek empo, upacara mengket rumah, upacara si mate-mate, ras debanna kerina, enda kerina aktivitas. Bagaimana kita merangkumkan satu budaya mempunyai aktivitas ia. Contoh begini. I bas kerja empo ndereh misalna. Lit ikataken i je tukur. Enda labo berarti manusia itu dapat dibeli. Tapi bagaimana kita menunjukkan sebuah aktivitas di dalam budaya itu. E maka si peteluken nina, budaya adalah sistem ertaktak. Misalna rumah si waluh jabu, uis Karo, tumbuk lada, lesung ntah pe kampil ras debanna ia. E maka budaya sistem ertaktak. Telu hal enda me i bas kita kalak Karo erti budaya enda. Erpalasken bahan bahta, e me i bas kitab Injil Johanes bindu 2. I je kuga Yesus berperan, ntah pe kuga Yesus ncidahken keleng ate i bas sada pesta budaya kalak Jahudi. Ya, kai kap nuje si datnya i bas pesta budaya kalak Jahudi enda? Yesus menunjukkan sebuah kasih di tengah-tengah pesta tersebut. Yesus ncidahken keleng ate i je. La ipediat Yesus kemalun sukut si erkerja e. Enda me situhuna tugas kalak Kristen i bas ia ncidahken, i bas dia berbudaya. Bagaimana orang Kristen melakukan sesuatu di dalam budaya itu, bahwa budaya itu adalah bagian daripada iman. La ipelepas kiniteken, la ipelepas gereja budaya e berkembang, tapi gereja harus menciptakan suatu ide lako nehken kekelengen i bas budaya e. Bagi Yesus ndai, la ipediatna sukut si erkerja e kemelan, tapi ia tetap menunjukkan, menampakkan kasihnya. Keri lau anggur, keri persikapen i bas pesta e. Tapi la ipediat Yesus e kemalun i bas sukut si erkerja e. Isampatina kalak si erkerja e. Akhirnya, kerja erlembu bayu i kuta Kana tidak, maka tuhu-tuhu sukut si erkerja e ndatken kemalemen ate dingen damai sejahtera. Engkai maka bage? Erkite-kiteken Tuhan Yesus berkarya i bas budaya kalak Jahudi, pesta erlembu bayu i kuta Kana. Si peduaken, budaya yang mempunyai sistem aktivitas. Kuga kita selaku gereja, selaku kalak Kristen, ada aktivitas kita menunjukkan di dalam budaya-budaya si lit i tengah-tengah dunia enda. La kita hanya pasif, tapi gereja berperan. Nah, contoh bage. Lit istilah nina sembah kalimbubu. Apakah payo e? Labo lit manusia si tengah-tengah dunia enda man sembahen selain Tuhan Dibata. Tapi bagaimana kita menciptakan, menghormati sesama kita di tengah-tengah dunia ini? E maka, Enda kam sada hal si perlu si ban reformasi tengah-tengah budaya. Labo man sembahen kalimbubu e, tapi man amaten kalimbubu e. Me enggo perpulungen serci, ula kari sembahen pe kalimbubundu e, adi pudi cikurakenndu ia, la lit ertina e kerina. Tapi bagaimana kita menghormati kalimbubuta? E maka mama man kalimbubu. E maka sipeduaken medeser sembuyak. E aktivitas kerina. Medeser sembuyak. Nggit tewas. La meganjang rukur. Ula balas kejahaten alu kejahaten. La pe sikap perbahanen sembuyakta banta, tetap sibalas e alu kinitekenta man Tuhan Yesus. Dem i bas keleng ate. Metami man anak beru. E pe aktivitasta e. Kuga kita metami man anak beruta. Sebab anak beru e enggo latih ia nikapken kerinana keperlun i bas kerja e. Perlu e metami kita man anak beruta. Si telu enda bagian aktivitas i bas kita erbudaya i tengah-tengah kita kalak Karo. E maka si peteluken, e maka sistem ertakta. Misalna, rumah si waluh jabu. Kam e sada menciptaken kinisaran kam dua. Waluh jabu kam sada rumah, tapi tetap banci ibahan ersada i bas sada rumah e. La sipanjang pujuten menciptaken kinisaran. Kampil. Melala ras rimanna, banci sibahan i sistem ertata enda. Menciptaken kinisaran i tengah-tengah kegeluhen erbudaya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi sipepayo kam dua enda, la kam dua e nge sikataken kiniteken kalak Kristen e. Si pemena aktivitas. Yesus mengubah lau jadi anggur. La banna kemalun si empu kerja ndai. Tapi dia mengambil suatu solusi bagaimana sebenarnya supaya kalak si kerja ndai la mela akapna erkite-kiteken kurang keri bahan man pangan. Contoh bagenda. Man bandu kerina kam perpulungen Serci, Serang Cilegon. Lit misalna kalak sada jabu, reh ia man banta. Aku pertua, la ngasup aku mempertahanken jabuku, nina sekalak Moria misalna. Perbulangen kuah, la atena keleng jabuna. Perbulangen kuah, mabuk-mabuk. Perbulangen kuah, minem-minem. E maka aku mulih nari nge mengkatenteng nina. Reh kam muda ina kadu pertua diaken. Gua be nina pertua diaken ya. Pertua diaken Serci, Serang Cilegon. Gereja adalah mempersatukan kalak. Gereja e mempersadaken, labo mpesirang kalak. Artina, kuga selaku gereja ngasup memulihken jabu si enggo ceda menjadi ersada dingen datca kemalemen ate dame sejahtera. Meng budaya rikutken kiniteken kalak Kristen. Ola kari, ya aku pe, ame adi bagi perbulangen duakin perbulangenku, du ben kal enggo kuulihken, nindu ka kam pertua diaken enda. Tapi gereja e uga gelah banci mpersadaken kalak. Em aktivitas. Bage peranna gereja enda nandangi budaya e. Melit genduari nina Adi nandangi kita ipasu-pasu, lit gelarna ikataken konseling pranikah. Gua kin konseling pranikah e? Sebelum menerima pemberkatan dari Tuhan, harus ibereken man bana kai kin erti perjabun selaku budaya kalak Karo. E maka ipasu-pasu. Ula pagi kenca ia erjabu ka maka la jadi kita buat budaya. Tapi sebelum dia diberkati Tuhan di dalam pernikahannya, dia telah diberikan masukan tentang budaya. Bagaimana sebenarnya berbudaya orang Karo. E dia. E maka si peduaken, si peteluken e maka kuga kita selaku budaya ertaktak, sistem ertaktak. Kuga kita memupuk kinirsadan i tengah-tengah gereja. Ula siban perpecahan i tengah-tengah gereja, tapi kita sanggup mempersatukan i tengah gereja. Sebab budaya itu adalah kinirsadan. Contoh bagenda. Ula kari erkite-kiteken ia enggo jadi kalak Kristen, sirang kalimbubu ras anak beruna. Padahal di dalam budaya telah diciptakan bagaimana kinirsadan antara anak beru ras kalimbubu. Tapi erkite-kiteken gereja pantek, enggo sirang kap ndu kalimbubuna ras anak beruna, enggo me kap ndu sarina. Apakah gereja itu menjadi garam dan terang dunia? Ataukah gereja itu menjadi batu atuken man kalak si nterem? Senina, senina ras turang, i bas kekelengen ni Tuhan Yesus, marilah kita siciptaken jabuta sekalak-sekalak menjadi jabu si berbudaya. Terkhusus kam kerina perpulungen kami, perpulungen GBKP Runggun Cilegon, kam merantau ku Pulau Jawa, Serang, Cilegon, ningen e kam e daerah Banten e. Mungkin kam bergaul sehari-hari ras kalak Banten. Mungkin kam bergaul sehari-hari ras di luar kalak Karo. Tapi i bas berngi enda iajak kam kerina. Uga kam harus mempertahankan budayandu selaku kam kalak Karo. GBKP e me kap ncidahken uga identitas kalak Karo enda, bahwa orang Karo juga tetap mempunyai budaya yang harus dipertahankan i ja pe kita. Alu bage, man bandu kerina kam perpulungen ni Tuhan i tengah-tengah runggun GBKP Serang Cilegon. Pertahankenlah budaya i tengah-tengah jabundu, sebab jabu si erbudaya e me kap jabu si erkemalangen man Tuhan. Sebab kai si lit i bas budaya e, enda lit i bas kiniteken. Saja ngenca kinitekenta e harus menjadi dasar i bas kita berbudaya. Alu bage, malem ateta, meriah ukurta, Tuhan Yesus tetap si nemani kita. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan Dibata si enggo ngerana man kami arah kataNdu. Tek kami Tuhan, kataNdu tutur kuasa i bas kami, kataNdu turah, rurat dingen erbuah i bas kegeluhen kami. Malem ate kami Tuhan, meriah ukur kami, sebab Tuhan Yesus tetap jadi teman kami. Mekuah Tuhan, Kam tetap si makeken kataNdu e i bas pusuh kami, gelah kataNdu tetap jadi kelemen kami, jadi motivasi kami i bas kami ndalani geluh kami i tengah-tengah doni enda. Mekuah Tuhan, sebab Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Haleluya. Amin. Mari siakuken kinitekenta selaku kita kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sow keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kinekeken kula, kegeluhen si selalap. Amin. Gundari senina ras turang seh kita ku nehken persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas bas persembahen enda ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, nina, "Kalak si persembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinenna la erpandangen, Kucidahken kesangapen," ni Dibata. Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras ka kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 385, siendeken ayat 1 ras 2. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibata. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia, gelah tetap berena pasu-pasuNa man kerina manusia. Gelah tetap berena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si perkuah. Babalah korban pujin si merimna ku adep-adepen si erkuasa, gelah tetap berena keleng ateNa ras lias ateNa banta, gelah tetap berena pasu-pasuNa segedang-gedang duta. Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, gejapken kami makana kerina si lit bas kami enda pemereNdu. E maka bas keriahen ukur kami berngi sendah, enggo dehken kami kataNdu, mpelimbarui kiniteken kami, meriah ukur kami, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Mindo kami gelah ipasu-pasuNdu, pasu-pasu kesehaten kami, pasu-pasu usaha ras pendahin kami, gelah arah kerina si nilakoken kami banci ncukupi kebutuhen kegeluhen kami, arah si e pe banci ka kami erguna man teman kami manusia. Bas berngi si sendah, enggo dehken kami kerna kataNdu, kerna kami pe manusia lit berbudaya. Bas kami khusus kerina kami suku kalak Karo. Enda pe bas kerina si enggo aturken orang-orang tua kami, kam si jadi sukut, gelah banci bas kiniterbatasen kami, erbeluhna kami guna gua kami erkalimbubu, gua kami ersenina, bage pe eranak beru. I babo si e kerina bas pendalanken kami kerna adat Karo enda, tetap gelar Tuhan si terpuji. Bage pe bas kerina si terjadi bas kegeluhen kami, bas subuk kami erkade-kade, bas kerina susah senang, meriah ukur ntah ceda ate. Enda pe ngarap kami Kam jadi landasen guna kami nehken kekelengen man turang senina kami enda kerina, gelah bas kerina perdalanen kegeluhen kami, tetap kami jadi terang, jadi sira, janah tergejap, makana kai si inilakoken kami emkap si singetkenndu man kami, anak-anakndu si enggo erkiniteken man bandu, si tek makana Kam Juru Selamat bas kegeluhen kami. Arah si e pe reh bijaksanana kami guna ndalanken kebiasan-kebiasan si nilakoken kami tep-tep wari, sebab arah si e pe teridah makana Tuhan enggo ngajari kami gua cara kami saling sikeleng-kelengen bas doni enda. Enda me pengarapen kami man bandu, Tuhan, ola taktakindu kerna salah dosa si bahan kami bas sada wari enda, gelah banci kari datken kami keriahen ukur si rehna bas Kam nari, pasu-pasu si rehna bas Kam nari. Kenca dung pe kari kebaktin enda, Kam ka jadi teman kami mentasi berngi enda, gelah banci kerina istirahat kami pe memulihken tenaga kami, guna pepagi banci ka terusken kami kegeluhen kami sue ras si enggo sura-suraken Tuhan bas kegeluhen kami. Enda me toto kami, penangkih kami bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang, gundari seh kita ku tekad jabu si erbudaya. Terpujilah Tuhan si enggo mereken kebudayan man banta kerina. E maka sipake budayanta jadi perkakasta guna muji Tuhan. Mari sipuji Tuhan alu make cakapta, bage pe alat musik si lit bas kita. Senina ras turang, tenahkenlah rusur Jesus reh ku bas kerja-kerjanta, sebab e kap si ngena ateNa. Dibata nuruh kita gelah mpeteguhi hubungen perkade-kadenta ras sangkep geluhta kerina. Amin. Mari, sipuji ka Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken ayat 1 ras 3, Talenta. Talenta si ibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda. tutus ateta, ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malem nandangi Tuhan, la kam kin nimba labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ersada min arihta kerina, make kata ras pedana, gelar ni Tuhan man tetap mulia. I je me teridah i bas lagu langkahta, kalak si malem nandangi Tuhan, la kam nggit nimba labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Mari ertoto kita banini si ajari Tuhan Yesus bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.